Allahumma shalli ala Muhammad. Parajunan dhâng-kadhâng rèng binè' mangkèn, Ma'. Di mana ada uang, abang sayang. Kalau tidak ada uang, abang ditendang. Èngghi napa èngghi? Ghânèka rèng binè' sè ta' atoro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati." Rumahku adalah surga untukku. Jhâ' rèng binè' mangkèn dhâng-kadhâng mon sè lakè' sukses alako, hobu. Tongola alako ka Jakarta. Andi' toko tello'an pa'-empa' è Jakarta. Dâteng molè è Jakarta, ta' sempat abâlâ ka sè binè', nga-tengnga malem dâteng. Noro' ojekan. Matoron, bhârâng, delbos, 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 delbos. Sè binè' ngèdhing, sial, tengnga malem. Apa bes-delbesan? Mokka' korden. Ternyata sè lakè' bânnya' lè-ollèna. Congo' penampilan. Hai. Lè-ollèna bân-, Allahumma shalli ala Muhammad. Wuh, langsung entar ka lemari hias, a-make up. Make up, lipstick, mèra pipi, acella', shadow, mènnya' Aramis, abit, parmenso. Wuh, pas mokka' labâng, Mas, rabu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Amma ba'd, masyayikhil ulama al-fudala, para kiyaè, para tokoh-tokoh masyarakat, kong-langkong sè molja takmir Masjid Nurul Barokah, sareng sadhâjâ remas, remaja Masjid Nurul Barokah, sadhâjâ jamaah pangajiân sè sami-sami moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è dhâlem kasempadhân sè bermubarokah panèka, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan è sa'at malem samangkèn bisa hadir dâ' ka'dinto tempat, bisa alèngghi dâ' ka'dinto tempat kaangghuy sami-sami memperingati bhâbhârèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè tanto bhâi bâ'-abâ'ân nyoprè syafa'atèpon beliau, kong-langkong lagghu' napa' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu. Malar moghâ pangajiân dhâri bhâdhân kaulâ panèka nèngghâ'â ka atè sè landhu, nèngghâ'â ka atè sè landhu, ta' nèngghâ'â ka atè sè kajâl. Amin. Para ajunan, atè nèka identik bân tana. Can Allah neng Qur'an. Allah dhâbu dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi'idzni rabbih. Walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi'idzni rabbih. Mon tana nèka teppa' ka tana sè landhu. Mon tana teppa' ka tana landhu, teppa' ka tana sè subur. Sanajjân ojhân ta' dherres, tas-kertessan ojhânna, tapè nèngghâ' ka tana sè subur, nèngghâ' ka tana sè landhu, nyerrep ta' nyerrep? Nyerrep. Ètamennè jhâghung, tombu jhâghung. Tamennè padi, tombu padi. Tamennè bhâko, tombu bhâko. Tamennè karato', tombu karato'. Ma' tombu jhâ' ojhânna ta' dherres. Ya maklum, tanana landhu. Sanèka jhughân atèna manossa. Mon atè ghulâ bân panjhennengngan teppa' ka atè sè landhu, teppa' ka atè sè subur, kapan èsèram bân para ulama, para masyayikh, para kiyaè, para asatidz, para ustadzat, nyampèyaghi bu-dhâbuna Allah, nyampèyaghi bu-dhâbuna Rasulullah, èpaso'aghi ka kopèng kanan, paso'aghi ka kopèng kacèr, èbhuntel dâlem atè, dhinapa' ka compo', kita bisa mengaplikasikan. Ya, na'-kana' mangkèn bisa mewujudkan dengan sebuah kenyataan. Artèna bâdâ ollèna pangajiyân. Tabhâligghâ, ini sè berrâ' nè. Walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida. Tapè mon teppa' ka tana sè kajâl, teppa' ka tana sè ta' landhu, teppa' ka tana kobi, teppa' ka tana beddhi, dina ma' ojhân dâlâ sèyang arè sèyang malem. Ta' bu-ambu sè ojhân, padherressin ojhânna, tapè nèngghâ' ka tana sè kajâl, adâ' ta' nyerrep, jâ'. Ngalè mistakal aèng nèngghâ' ka Duntales. Mon ètamennan, malarat sè tombuwâ. Ya mon èpaksa, tombu kè ghun bânnya' lèbâr. Ètamennè jhâghung tombu motta. Aro tana kajâl, ro. Ètamennè padi tombu lalang. Na'udzubillah, mon atèna manossa. Mon atèna manossa teppa' ka atè sè kajâl. Teppa' ka atè sè ta' landhu, teppa' ka atè kobi, teppa' ka atè sè karadhen, teppa' ka atè sè, non ghâlânon, non ghâlânon. Ngèr-ngèr. Ngene, ta' nemmo polè la. La dina ma' kiyaè-kiyaè ulama nèka parajunan. Takmir masjid, remaja masjid, ma' bâdâ pangajiyân, bân malem sekalipun. Tapè sè èadhebbhin teppa' ka atè sè ngèr-ngèr, adâ' ta' nyerrep, jâ'. Bahkan ngontap oca' biyah ma' la nemmo bhâi ra. Kaulâ yakin sè hadir panèka tarètan, insyaallah teppa' ka atè sè landhu. Amin. Bo, rang-terrangan, ma'. Mon ta' sakèng ollè hidayat, mon ta' sakèng ollè pètodhuna Allah, rujâ' sarè bhenteng alako. Panas luar biasa, suwap luar biasa saat mangkèn panèka, ma'. Mon ta' sakèng ollè hidayat, èngghi napa èngghi? Abbâ, la santara pangajiân, tarètan. Mon ghun urusan aèng, rujâ' neng è compo', aghenthogan, rè. Ghâllu, ra. Mon ghun urusan nasè', rujâ' neng è compo' ajembhungan. Mon urusan jhâjhân, rujâ' neng è compo' atoplèsan. Kita hadir ka pangajiân semata-mata nora' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, karna hadir ka pangajiân nèka ma' kaangghuy ngaollè èlmo pangaonèngan, nèka nyebbhâbbhâghi ghâmpangnga jhâlânna abâ' nojjhu sowarghâna Allah. Para ajunan sè sami-sami moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dhâri panèka, asokkor ka Allah. Asokkor abâ' Karna abâ' kèngèng pètodhu dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kita sekalian asokkor abâ'. Cè' pantessa, wajar manakala abâ' selaku ummat Muhammad ngabhunga, ngapèrak, bangga abâ' andi' nabi akadhiyâ Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Sultanul Anbiya wal Mursalin. Ratona nabi, ratona utusan. Nabi Muhammad Khatamul Anbiya wal Mursalin. Di-budina nabi, di-budina utusan. Nabi Muhammad èdhâbuwâghi sareng Allah dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak." Jhâ' sakènga sèngko', can Allah, ta' sakèng karna dhâddhiyâghina bâ'na, ya Muhammad, ko' ta' aghâbây pèttong langngè' pèttong bân sèssèna. Gara-gara Allah akan menciptakan Nabi Muhammad, terciptalah pèttong langngè' pèttong bhumè, tamaso' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Sèttong buktè, tarètan. Nabiyullah Adam alaihissalam bân Ummi Hawa. Nabi Adam bân Ummi Hawa è sowarghâ, saellana èpakabin, mas kabinna, maharnya membaca sholawat dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam. Allah. Hadirin, berarti sèttong bukti bahwa Nur Muhammad tercipta jauh sebelum alam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana kita cè' pantessa abâ' ngabhunga ngapèrak, bahkan para tarètan, bulân lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, bulân Rabiul Awal panèka, ma'. Bânnè ghun coma rèng Madhurâ memperingati Maulid. Bahkan bânnè ghun rèng Jhâbâ Tèmor, bânnè ghun rèng Indonesia, tapè seluruh umat Islam sedunia panèka noro' ngabhunga atas lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bânnè ghun coma manossa. Ghellâ' bân bhindhârâ sè dâri Olaghân adhâbu maos Barzanji, "Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara, wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara, wamtala'atis samawatu anwara, wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara." Nalèkana Rasulullah lahèr ka alam dhunnya, aras nèka ghunjing, tarètan. Wamtala'atis samawatu anwara, langngè' panèka tèra'. Tadâ' bhidhâna antara sèyang bân malem. Bâkto Rasulullah lahèr. Wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Sadhâjâ malaèkat sami-sami mengumandangkan takbir, tahmid, tahlil dâ' ajunanèpon Allah atas asokkor bhungana lahèr petthengnga makhluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È bâkto Rasulullah lahèr, bersamaan kalabân Raja Abraha. Raja Abraha bersama bala tentaranya kaangghuy nyerrang Baitullah, kaangghuy ngancor Baitullah. Bersamaan kalabân lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, Allah ngutus malaèkat, nèka malaèkat kalabân aropa burung ababil yang dipersenjatai oleh Allah, blikèr dâri apoy naraka, diterjunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilemparkan oleh Allah dengan mereka-mereka pasukan, pasukan gajah, pasukan Abraha, hancor, lobâr kabbhi panèka para ajunan. Neng Vatikan, è ka'dissa' nyembhâ apoy. Para ajunan sadhâjâ, sè apoy panèka ratusan taon tidak mati-mati, tapè lahèr Rasulullah, apoy panèka sekaligus padam, para tarètan. Subhanallah. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana asokkor abâ'. Abâ' asokkor èpadhâddhi ommat Muhammad. Ommat Muhammad. Kita ommat Muhammad nèka, tarètan. Andi' pangkat, andi' titel, khaira ummah. Allah dhâbu dâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Kuntum, bâ'na kabbhi rèya ommat Muhammad, can Allah. Kuntum, bâ'na kabbhi rèya ommat. Khitab nèka, tarètan, spesifik kepada ommat Muhammad. Salaènna ommat Muhammad ta' mèlo ka dhâbu panèka. Kuntum, bâ'na kabbhi rèya ommat Muhammad, khaira ummah, palèng bhâghus ommat. Ètèmbhâng bân ommat-ommat bâ'-lambâ'ân. Mon ommat-ommat bâ'-lambâ'ân, tarètan, torè, ma'lè kaulâ bân panjhennengngan bertambah keimanan kita, dan bertambah rasa syukur kita, bertambah kecintaan kita dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ommat-ommat bâ'-lambâ'ân, kaum Bani Isra'il, sakalè alako ma'siyat, langsung turun adzab dâri Allah. Ommat lambâ'. Kadhiyâ ommaddhâ Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Musa. Sakalè alako ma'siyat, langsung turun adzab. Allah. Conto, kaum Nabi Musa alaihissalam, kaum Bani Isra'il. Kaum Bani Isra'il ta' parcajâ jhâ' Nabi Musa nè utusanna Allah. Langsung turun adzab, lima adzab bertubi-tubi, berturut-turut. Fa arsalna 'alaihimut tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Walamma waqa'a 'alaihimur rijsu qalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima 'ahida 'indak la in kasyafta 'annar rijsa lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Nèka neng Qur'an ajellassaghi bahwa ommat sabellunna ommat Muhammad, sakalè alako ma'siyat, langsung turun adzab. Sakalè mereka ommatta panèka berbuat onar, langsung turun adzab. Conto, ommatta Nabi Musa, kaum Bani Isra'il. Mereka ta' parcajâ ka Nabi Musa, jhâ' Nabi Musa nèka utusanna Allah. Bahkan èkoca'è Nabi Musa nèka tokang sèhèr. Allah, la ilaha illallah. Nabi bân utusan èkoca'è tokang sèhèr. Toron adzab sè pertama, fa arsalna 'alaihimut tufan. Napa tufan? Banjir. Banjir. Allah, banjir. Banjir nèka ca'èpon neng tafsir selama seminggu. Banjir. Banjir. Seminggu. Marè seminggu, èantos bân Allah, bâdâ jeda sabulân. Pola mè' ghellem atobhât. Masih saja nget-nenget ka Nabi Musa. Yah, Musa kon lalakon rè. Èrèken lakona Nabi Musa. Turun adzab sè nomer dua. Wal jarad. Bâlâng. Banjir bâlâng. Bâlâng pèssè. Allah. Ca' neng tafsir, kaulâ mangghi'in neng tafsir Sawi, bâlâng panèka para tarètan, anehnya, ta' pèra' ghun ngakan un-dhâunan malolo. Sampè' ka ca'-ranca'an panèka èpotho'-korotho' bân bhindhârâ bâlâng. Azab dâri Allah selama 7 arè 7 malem. Marè 7 arè, èantos bân Allah sabulân. Pola mè' ghellem atobhât, masih nggak mau bertobat. Masih belum menyadari, toron adhâb sè nomer tello', wal kummala. Koto. Bânjir koto. Mon koto kan sè biyasa kan binè'an. Tapè bânjir koto, adhâb sè aropa'aghi dâri Allah ka kaum Bani Isra'il, bânnè ghun binè'an malolo, lakè'an possa' bân koto. Bânnè ghun coma koto neng è obu', neng è cèthak panèka, è alès koto, è bulu kèjhâ' koto. La'-mella' meddhem bânnè kèng maèn mata, ghâliyâ' bân koto, ro. Neng èlong, assèman bânnè kèng flu, kotona kalowar ka dâlem. Èsongot, èjhânggu', pokon obu' dâ' bâbâ rè. Bâdâ rèma kor-kor ghun. Selama 7 arè 7 malem. Marè 7 arè èantos bân Allah. Pola mè' ghellem atobhât 1 bulan. Masih nggak mau bertobat, toron adhâb sè nomer empa', wadh-dhafadi'. Kata'. Bânjir kata'. Allah adhâbu neng Qur'an. Neng Qur'an. Bânjir kata'. Kata' possa'. Allah. Azab ghi' ta' toron, nyello' aèng, krèk, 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 dhing ècello' aèng. Azab toron, krèk, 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 dhing ècello', dung, dung, dung. Kata'. Èjeddhing kata', èsobluk kata', di mana-mana penuh dengan kodhok. Selama 7 arè 7 malem. Èantos bân Allah sabulân pola mè' ghellem atobhât. Masih tidak mau bertobat. Toron adhâb yang terakhir, waddama. Bânjir dârâ. Loh, 7 arè 7 malem bânjir dârâ. Buru apa ngrasa? Dârâ èpabânjir dârâ bân Allah. Buru apa ngrasa? "Walamma waqa'a 'alaihimur rijsu, qalu ya Musa." Dhing la bânjir dârâ, arembhâk sakanca'an. La, ta' nyaman rèya. Mayu entar ka Mosa. Maksoddhâ, ya soro nyo'on ka Pangèran kowa. Patadâ' rèya. Arèya la bânjir dârâ rè. Lèma kalè la èko. Mayu entar ka Mosa. Entar ka Nabbhi Mosa. Qalu ya Musa, Musa, Musa. Merayu dengan penuh rayuan gombal. Èbentak bân Nabbhi Mosa. Arapa bân? "Ud'u lana rabbaka bima 'ahida 'indak." Tarèna Mosa nyo'onnaghi ka Allah. So'onnaghi ka Pangèran sampèyan, Mosa. Masa ta' nèser ka kaulâ, ta', sampèyan? Bayangkan, lima kali, loh. Lima kali Mosa berturut-turut. Nèka pon terakhir, pon dârâ. Mon ghi' dâteng polè, matè kaulâ nèka Nabbhi Mosa. Terros Nabbhi Mosa adhâbu ka kaum Bani Isra'il, "Ommat, ompamana èpatadâ', mon pas èpatadâ' bân Allah, apa jhânjhina bân?" Ommatta Nabbhi Mosa ngoca', "La in kasyafta 'annar rijsa lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka Bani Isra'il." Kor pas èlang ongghu, Mosa. Kor jhâ' padâteng polè, Mosa. Kami akan menjamin bahwa panjhennengngan sampèyan nabbhina Allah, utusanna Allah, 100% dijamin halal. Dasar acabis ka Nabbhi Mosa tidak didasari dengan keimanan, tapi didasari oleh emosional, oleh sabulân. Ètanya'aghi bân Nabbhi Mosa, "He, ommat, dâremma bân? Parcajâ jhâ' engko' rè nabbhina Allah, utusanna Allah?" Ngoca' ommatta Nabbhi Mosa, "Dâremma?" Kalangkong, èkowa. Masya Allah. Akhèrra bân Allah, bhumè nèka èbhengka. Èbhengka. Pas maso', prek. Maso' kabbhi, prek, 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 atotop. Lobâr. Nèka kaum lambâ'. Mon ommat Muhammad, alhamdulillah. Sajân ta' abhâjâng. Ngakan cè' bânnya'na. Dholim, dengki, hasud, kaniaja nget-nenget. Wah, mon tèdung, ngerrok. Èantos bân Allah, pola mè' ghellem ato. Kenapa? Umat Muhammad khaira ummah. Allahumma shalli ala Muhammad. Parajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Khaira ummah panèka, Ma', siapapun saja orang, apakah itu seorang pejabat, aparat, birokrat, kiai, bendahara, ustad, sè kaya, sè miskin, nelayan, pedagang, sèra bhâi, bisa memenuhi kriteria pangkat titel khaira ummah dengan catatan memenuhi tello' tiket panèka. Allahu Akbar. Umat Muhammad andi' titel khaira ummah. Tapè bâdâ terrosanna kodhu memenuhi tello' tiket. Napa sè tello'? Tong. Ta'muruna bil ma'ruf. Dua, wa tanhauna 'anil munkar. Tello', wa tu'minuna billah. Khaira ummah. Nèka pangkat titel bânnè ghun tingkat nasional, regional, bânnè ghun coma tingkat nasional, bânnè ghun coma tingkat internasional, tapè khaira ummah èkaandi' umat Muhammad pangkat inter dhunnya akhèrat. Artèna bhâkal salamet è dhunnya, bhâkal salamet lagghu' neng alam akhèr. Manakala memenuhi tello' faktor panèka, tello' tiket panèka, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Tello' macem nèka, tarètan, ghâmpang oca'na, kèng sulit kaangghuy abuktèyaghina. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyoro ka parkara bhâghus. Ya, palèng sakonè' nyoro ka abâ' dhibi'. Kaulâ nyoro ka kaulâ dhibi', sampèyan nyoro ka sampèyan dhibi'. Palèng sakonè'. Dalam skop yang paling kecil, nyoro ka bhâghus, alang-lang ka jhubâ', palèng sakonè' nyoro ka abâ' dhibi'. Qu anfusakum. Skop sè bâk rajâ, ka ana' poto, ka keluarga, ka tatangghâ. Nèka parajunan, akadhi takmir masjid Nurul Barokah saat mangkèn panèka para tarètan. Ca-kanca remaja Masjid Nurul Barokah mabâdâ pangajiân sè akadhi panèka, ma', justru karena ingin memperoleh gelar tiket khaira ummah, èngghi panèka ngajhâk ka parkara dakwah. Parajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoro ka bhâghus, alang-lang ka jhubâ'. Nyoro ka kabhâghusân, alang-lang ka kajhubâ'ân. Orèng sè èsoro pas atoro'. Orèng sè èlang-lang pas atoro'. Kita ollè ghânjhârân du kalè. Ollè ghânjhârân nyoro. Pas ollè ghânjhârân, orèng sè èsoro ghellâ' alako ongghu, kita mèlo ollè ghânjhârân. Kita alang-lang ka kajhubâ'ân, kama'siyatan, mereka atoro' ongghu. Berarti ollè duwâ' ghânjhârân, nomer tong, ollè ghânjhârân alang-lang, nomer duwâ', orèng sè atoro', kita mèlo kèya ghânjhârân. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer tello', wa tu'minuna billah. Iman ka Allah. Puh, nèka tarètan. Tiket kaangghuy ngaollè titel khaira ummah. Palèng bhâghussa ommat. Sè nomer tello', wa tu'minuna billah. Iman ka Allah. Iman ka Allah tadâ' nèmbhârâ' nèmorra. Bâdâ è masjid enga' ka Allah, bâdâ è langghâr enga' ka Allah, bâdâ è toko enga' ka Allah, bâdâ è pasar enga' ka Allah, bâdâ è kantor enga' ka Allah. Di mana-mana, tauqirullah wa ta'zimuhu jalla jalaluh, tetep ngagungngaghi ka Allah. Ma' sapanèka, jhâ' kita dimonitor oleh Allah, tarètan. Kaulâ bân panjhennengngan èmonitor oleh Allah. Kaulâ bân panjhennengngan èsoting bân Allah. Padâ moso alè' nèka nyoting kaulâ. Alè' nèka nyoting sampèyan. Kapan èsoting, dâremma bhâi, maso' ka sotingan. Èngghi napa èngghi? Kaulâ nondhu', bâh, maso'. Kaulâ mèrèng, noro' mèrèng. Coma, tarètan, keterbatasanna syutingnga manossa. Keterbatasanna syutingnga manossa. Pacanggihin alat syutingnga. Nèka. Kamerana panèka. Pacanggihin syutingnga. La bâdâ Amerika sakalè. Paproporsionalen juru syutingnga, kameramenna. Tapè, kapan sè syuting ètotop? Mara? Neng dâremma kok, ya? Mella apa peddheng kok? La ta' peddheng la. Nèka syutingnga manossa. Keterbatasan syutingnga manossa. Tapè mon syutingnga Allah, "Walau kuntum fi burujim musyayyadah." Ca'-oca'an bân manossa ngètek neng konco'an ghunong sè palèng tèngghi. Allah ngaghâli ta' ngaghâli? Onèng ta' onèng? Ma' onèng, jhâ' Allah. "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Pètong langngè', pètong andi'na Allah. "Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun." Engko' bhâkal arekam, engko' bhâkal aghâmbhâr, tatèngkal lalakonna dhibi'na kabbhi manossa, lakona jhâ' Allah. Allahu Akbar. Kita tidak bisa mengelak di sebuah kenyataan. Buru ka ka'emma kaulâ bân sampèyan. Ngètek ka ka'emma kaulâ bân panjhennengngan. Ngètek ka attas ghunong, ghunong dhin sapa? Ngètek neng teng-pettengnga, bhumè ro dhin sapa? Jhâ' dhin Pangèran kabbhi. Ma' tao, dhu jhâ' sè andi'. Padâ moso Ustadz Badrut Tamam, andi' compo', jhâ' tanya'aghi essèna romana. Tao ro. La sampè' kalè ka kèt-lèkèt tao ro. Ma' tao, dhu jhâ' andi' dhibi'. Jhâjhâl tanya'aghi, "Ustadz, bâdâ napa neng è Paddu Bârâ' rajâ?" Mon ta' ngoca', omplong. Paddu Bârâ' lao', bâdâ gellassa dissa'. Paddu Bârâ' rajâ, atompo' korong dissa'. Masya Allah, ma' tao, dhu jhâ' sè andi'. Sè jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Asy-syuhada 'alan nasi sab'atun." Sè bhâkal nyaksè'è, sè bhâkal nyoting kaulâ bân panjhennengngan, juru syuting Allah, nèka bâdâ pètto'. "Asy-syuhada 'alan nasi sab'atun." Sè bhâkal nyaksè'è manossa nèka bâdâ pètto'. Nomer tong, Malaèkat Raqib, Malaèkat Atid. Allah. Malaèkat Raqib, Malaèkat Atid. Tong. Nomer dua, "Wal malaikatu kulluhum yasyhadun." Sadhâjâ malaèkat bhâkal nyaksè'è dâ' sadhâjâ tatèngkana lalakon kaulâ bân sampèyan. Dua. Nomer tello', colo'. Sè ghi' neng alam dhunnya pèk-pèk malolo. Caca. Caca bârâ' paka tèmor. Caca tèmor paka bârâ'. Allah, colo'. Nomer tello'. Nomer empa', jhilâ. Jhilâ sè ghi' neng alam dhunnya dhâng-kadhâng manossa pintar memutarbalikkan fakta, pintar memutarbalikkan sang lidah. Dhâng bhendher dhâddhi sala, dhâng sè sala remmeng-remmeng dhâddhi saksè lakona jhân Allah sè nyama jhilâ. Nomer empa'. Nomer lèma', sadhâjâ anggota bhâdhân. Allahu Akbar. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Lagghu' bhâkal dhâddhi saksè sadhâjâ anggota bhâdhânna manossa. Colo' èkonci bân Allah. Sè nyaksè'è matana, nyaksè'è kopèngnga, nyaksè'è tanang, soko, nyaksè'è attas sadhâjâ tatèngkana lalakon kaulâ bân sampèyan. Nomer ennem, masa bâkto dina. Enga' mangkèn, malem Salasa panèka, nyaksè'è nèka tarètan. Arè Salasa, bulân, taon, nyaksè'è. "Ya ibna Adam, ana khalqun jadid wa ala amalika syahid." Engko' makhluk anyar, engko' malem Salasa anyar. Bânnè malem Salasa sè tapongkor, ko' bhâkal nyaksè'è dâ' sadhâjâ tèngkana lalakonna dhibi'na kabbhi manossa. Allahu Akbar. Sè terakhir, Sè bhâkal nyaksè'è tatèngkana lakona manossa èngghi panèka bhumè sè èteddhâ'. Bhumè kaulâ bân sampèyan. Bumi yang kita injak nèka dhâddhi saksè lakona padâ ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dhâri panèka, para ajunan, kaulâ mator nga' panèka, torè, bâdâ ngastètè ya abâ' odi' bâdâ alam dhunnya. Kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra abit, ma'. Ta' kèra abit bhâkal matè. Èngghi napa èngghi? Bâ, ta' kèra abit abâ' bhâkal matè. Alo dhâjâ mèrèng bârâ'. Dhing pon matè kaulâ bân sampèyan, tarètan, ta' pèra' ghuli'-ghuli'ân neng alam kobhur. Kita akan berhadapan kalabân dua makhluk Allah yang tiada kenal kompromi. Itulah yang dikatakan Mungkar Nakir. Melalui pengajian saat malem mangkèn, sadarlah abâ', bâ' ra-kèra mampu abâ' ajâwâb. Èokor dâ' tatèngkana lalakonna abâ' ghi' neng alam dhunnya. Atas pertanyaan Mungkar Nakir, "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka, wa man ikhwanuka?" Èokor dâ' tatèngkana lalakonna abâ'. Allah. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba. "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? Bâ' ra-kèra mampu abâ' ajâwâb, "Allahu Rabbi, Allah Pangèran kaulâ." Jhâ' dhâng-kadhâng dhing la èpanggil bân Allah, èondhâng bân Allah. Kurang begitu memperhatikan. Mulai suara muadzin, azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ada. Aghâtèyan èondhâng manossa dhing acara resepsi perkawinan. Jhâjhâl, mon èondhâng manossa acara resepsi perkawinan. Boh, binè'an, ondhângan kol 7, kol 4, adhândhân. Bu, èngghi napa èngghi? Coba, itu èondhâng manossa. Mon èondhâng Allah, dhing Jum'adhân, Kurro, mulai kol 11, dâlâ du'a loudspeaker-ra. Adâ' ta' lem ngejjhit. Buru dhing la adzan, ha, wal adzan la. Mangkat. Subhanallah, la ilaha illallah. Aghâtèyan èondhâng moso manossa. La ilaha illallah. Coba. Mungkinkah kita, mon enga' panèka carana, bisa ajâwâb, "Allahu Rabbi, Allah Pangèran kaulâ"? Hadirin, kita sadarlah. Abâ' èkaghâbây bân Pangèran. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ko' ta' dhâddhiyâghi jin bân manossa, ca'na Allah, angèng kodhu ibâdâ ka Sèngko'. Akan tetapi, manakala manossa ta' ollè hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kaodi'na bâdâ è alam dhunnya noro'è kemana nafsu. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, melalui pengajian saat malem mangkèn, ma', kaulâ maènga' ka abâ', tarètan. Karena berarti ètemmo la ajunan Allah. Sè ka'emma sè salamet? Napa panjhennengngan sè ontong salamet maso' sowarghâ? Napa Imam Hasyim sè palak calaka' maso' naraka? Napa Imam Hasyim sè ontong salamet maso' sowarghâ? Napa panjhennengngan sè palang calaka' maso' naraka? Padâ ta' èpangghi. Karena padâ ta' èpangghi torè. Padâ ngastètè ya odi' bâdâ è alam dhunnya. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah, ta' kèra abit kaulâ bân sampèyan bhâkal matè. Ta' kèra abit. Poh, mon kaulâ ghi, ta' kèra dhuli matè, ten. Nè, ghi' soghâ, ghi' teggher. Bilâ somajâ bân malaèkat. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mola napa' ka tempona matè ta' maju ta' mundur. Malaèkat Azrail nèka, tarètan. Malaèkat Azrail nyabudhâ errohna manossa sè amit, sè abâlâ ka manossa, coma rèng sorang. Ka pasèra? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teppa' arè Sennèn sobbhu, Rasulullah pa'-rappa'an songkan sanget. Allah makon malaèkat Azrail, èdampingin malaèkat Jibril bân malaèkat Mikail. Allah makon ka malaèkat Azrail, Azrail, bâ'na acabis ka Muhammad. Mon èbâghi, errohna cabut, Azrail, mon èbâghi. Mon ta' èbâghi, la. Matabâr. Anapa sabâb Nabi Muhammad pentèngnga makhluk? "Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflak." Aro tang kekasih Azrail, mon èbâghi errohna cabut, mon ta' èbâghi, ella. Singkat cerita, malaikat Azrail acabis ka Nabi Muhammad. Teppa' arè Sennèn sobbhu. "Rasul, ca'èpon Allah, errohna ajunan pakon cabut, Rasul. È bilâ? Samangkèn. Mon èparèngaghi, mon ta' èparèngaghi, ghi bhunten." Nabi Muhammad. Mokaman Muhammad. Kaulâ bân kasampèyan, insyaallah, mon tèng bâdâ panabârân, sepakat. Ètola' ta' ètola'? Ètola' ta' ètola'? Bâh, padâ. Bâh, padâ tako' jhâ' cem-macem. Tapè mon ka Nabi Muhammad matabâr. Mon èparèngaghi ca'èpon Allah, errohna ajunan cabudhâ. Nabi Muhammad, dâ' maca Nabi Muhammad. Azrail, mon jhât panèka sè èkasokanè Allah. Jiwa raga kaulâ kaaghunganna Allah. Bhâdhân kaulâ, erroh kaulâ kaaghunganna Allah. Mon jhât panèka sè èkasokanè Allah, ngèrèng pondhut. Nabi Muhammad. Mbah kaulâ bân sampèyan, tarètan. Kaulâ bân sampèyan aghâjâ', aghellâr, ghur-nganggur. Kan panèka ta' tageppok, tarètan. Coba torè, èngghi napa bhunten? Kita ghur-nganggur, ta' ghâtè ka parèntana Allah. Kan kita tageppok ka malaikat Azrail. Allah, la ilaha illallah. Jhâjhâl, jhâjhâl. Kaulâ bân sampèyan. Misalla ra, ompama rè, ompama. Dhâggi' marè pangajiân, palèman, napa' ka compo', listrik padam. Ompama rè, ompama. Listrik padam, otawa ngaghâ' maso'a ka amper, malandheng neng è adâ'na labâng, celleng molos, lanjhâng rajâ. Akarettek kaulâ bân sampèyan, malèng rè. Congngo'. Akarettek lem atè, malèng rè. Mon ta' nyarè bâto, yâ. Nemmo bâto. Akarettek dâlem atè. Sè masih obu, cong, arèna. Mènta bitas-bitas, arè. Tidak lama kemudian, sè lanjhâng rajâ celleng molos, pas ngolok salam. Ompama rèya. "Assalamualaikum ya Pak Muhammad." Akarettek kaulâ bân sampèyan. Ais. Sapa rèya? Èkoca'na malèng ngolok salam. Èkoca'na tamoy. Jhâ' ta' bâjâ, ta' adhu, dheng-malandheng è adâ'na labâng. Langsung èsapa sala moso Man Muhammad. "Sapa bâ'na orèng?" Ngoca' sè celleng molos lanjhâng rajâ, "Mat, jhâ' nyèng-ranyèng kè'." "Sapa bâ'na?" "Engko' bânnè orèng, Mat." "Sapa?" "Malaèkat maut, malaèkat Azrail, tokang nyabut nyabâ." Congngo', Pa. Mon ta' èlang ta' ètemmo bâtona rowa. Akarettek Man Muhammad, matè ko' mon satèya. Congngo'. Masya Allah, mon ta' kalènger. Dhing-ngèdhinganna nemmo aèng, ngènom Man Muhammad. Andi' ora Man Muhammad? Atanya Man Muhammad, "Malaèkat, ko' tumben? Ma' buru'na sampèyan entar kanja, Malaèkat?" "Mat, engko' dâ' kanna' rèya, Mat, èkon-pakon Allah, Mat." Adhu, ana'. "Apa-napa, Malaèkat?" "Can Allah, Mat, mon èbâghi, errohna bâ'na cabudhâ, Mat, matè ko'." "È bilâ?" "Satèya." Palang. "Tapè mon èbâghi, Mat, mon ta' èbâghi, yâ enjâ'." Dâri mana kèra? Èbâghi ta' èbâghi? Bâh, yâ tèra padâ ngoca' kaulâ bân sampèyan. "Malaèkat, mon tèng bâdâ panabârân nga' nèka, Malaèkat, aghâjâ' laèn bhâi, Malaèkat. Mon urusan nyabut sè mènjâ' ghâjâ'ân, Malaèkat, tèla kadhung ècabut, lobâr ongghu, Malaèkat." Pas ngoca' malaèkat, ompama, "Iyâ, mon ta' èbâghi cabut satèya, Mat, mènggu dâteng, Kè." Adhu, ana'. È bilâ, Malaèkat? Mènggu dâteng. Karè bârâmpa arè, karè dhibi' ra. Korang samènggu, bhender. Congngo', Pak. Ta' kèra kèbâr maso' ka roma, jâ. Ta' rè kèbâr ngènom, jâ. Ta' rè kèbâr sè ngakana, jâ. Congngo', mon ta' nyarè masjid, jâ. Wah, korang samènggu sè matèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ nerrangngaghi nga' panèka ma' malaèkat rassa moso abâ', tarètan. Congngo', mon ta' posang nyarè masjid. Dimma bâdâ masjid rowa lèkong. Dhu jâ' molè odi' ta' ongghâ sakalè. Oh iyâ, bâdâ masjid Nurul Barokah. Oh iyâ, ghu, petteng. Wuh, ngala' wudu. Ngala' wudu, maso' ka dâlem, mokka' labâng, nyarè tasbih. Dimma tasbih rowa? Awiridhâ. Nyarè, nyarè, nyarè tasbih, nemmo nyelkèt tasbih. Coma ta' toman nogâ'ân tasbih, lopot palèra. Èlèra nyorot. Ella la bal-bilbal ta' ètemmo karo'na. Yè, orèng neggu' tasbih nèka mè' lèra tasbih sè biyasa nèka, tarètan, kan karena biyasa. Èngghi napa èngghi? Nyaman. Kenapa? Karena biasa. Boh, mon ta' biyasa, èsothok. Allahumma shalli ala Muhammad. Buh, enga', Bâ'. Jhâ' rajâ dhusa ka Allah. Allah, korang samènggu sè matèya. Terro kèbâr saroko, jâ', wah, wah, molaè ghellâ' aroko. Huh, capo' dhila matè korang samènggu. Ompama rè, ompama. Huh, ta' kèra kèbâr saroko, jâ'. Masya Allah, la ilaha illallah. Èngghi napa èngghi? Masya Allah, la ilaha illallah. Nèka tarètan. Sè sami-sami enga' abâ' jhâ' ta' abhâjâng. Abhâjâng kè ghun ngala' sataon du kalè. Idul Fitri bân Idul Adha. Siyah, mon tellasan mapaè'. Songko' jhâng-tèngghiyân. Kalambhi sutra, sarong, BHS, lamiri, basah, mon palo' cepet èbukka' toko ta' ètemmo jhâ' anyar. Wah, mon tellasan neggu' mik, atakbir. Man bunadin jârèya. Wah, takbir masjid, ghi' ta' ongghâ, neng dâ'-adâ' la, atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siyah, malembu bothok jârèya. Can malaèkat, "Hara, dâmma bândeng." Ècongngo' Jum'adân ceppeng. Lèng-jhâlèng bân bâktona dâ' ongghâ ka langghâr, dâ' ongghâ ka masjid. Èjhâlèng mowana ambung tebbeddhâ buluk-buk. Mon tanya'aghi, "Mèra dhuhur bân ka nyengngèr?" Enjâ'. Asor, ta' cokat, Lè', lako berrâ'. Maghrib, ta' sempat. Isya, tatèdung. Subuh, ta' kètas. Yah, rasain itu. Enga' ka abâ', jhâ' rajâ dhusa ka Allah. Kan jadi kettos jârâtos. Sè 50 ongghâ ka 100. Alias mabudhu' makopoy wal mapiyo'. Mabudhu'ân pèssè. Wah, akaton cè' sosial la abâsana. Mon bâdâ tatangghâna aparlowa, maddhâ, ta' ngènjhâma pèssè dhika, nèko bâdâ. Èkowa, akaton cè' sosial la. Dhila ngènjhâm ongghu. Ngaghâ'è mabâliyâ, ngènjhâm 10 juta, mabâliyâ 10 juta, pas ngoca', "Napa ghânèka, Lè'?" "Sè ngènjhâm sabbhânna, Bu'." "Bârâmpa ghânèka?" "10 juta." "Bânnè ètèk lakè', Lè', ètèk binè'." Atellor. Yah, rasain. Adâ' karapèna tabun. Tabun bâr-lèbâr, Ma'. Ècapo' man bunadin. Bâdâ. Can Rasulullah, "Man akala shibran min ardin, tawwaqahullahu bisab'i aradin." Sapa-sapa orèng sè ngakan, ngala', arampas tanana orèng sacengkang ghun bhâkal èkalangghâ dhâddhi pèttong bhumè. Rasulullah adhâbu. Bâdâ atanya ka kaulâ, "Mon sampè' sapalo, Kèyaè?" Yâ, kèr-pèkkèr dhibi' jârèya. Yâ, terrossaghi, la. Rèng abâ' dhing matè ghuli-ghuli'ân neng alam kobhur. Jhâ' sè kaulâ bân sampèyan, Pa', Bu', dhing matè langsung dhâddhi abu. Nyaman, Ma', nyaman. Conto, ajâm, enthok, kocèng, bânnya', embi', sapè, kerbhuy. Nyaman, rowa. Dhing matè lobâr. Tadâ' carètana man rabbuka ya enthok. Tadâ' carètana wa ma imamuka ya kocèng. Mèlana mon kocèng, enthok bân kèbân sè bâdâ ngala' salaghâna èbher, tidak ada persoalan. Mon kaulâ bân sampèyan, jhâ' cem-macem. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èlèyèr tasbih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Korang samènggu sè matè, ya. Astagfirullahaladzim. Nè'-binè'. Oh, bângal ka sè lakè'. Masya Allah, cè' bângalla. Mon tanya'aghi, sampèyan ma' cè' bângalla, Bu', ka lakèna, Bu', ka sè lakè'. Dhu, Kèyaè, ma' ta' bângalla ka lakè kaulâ, Kèyaè. Dhu, jhâ' lakè kaulâ ghun entar ngakan. Dhu, ma' endâ'. Tèla dhi' ana' pa'-empa' bhuru ghâressa. Mon ghi' nyara-nyaran, can sè lakè', "Din, setelah aku tatap raut mukamu, rasanya sih tidak ada orang perempuan seperti kau, sayang." Èjâwâb bân sè binè', "Begitupun aku, Mas. Setelah aku tatap raut mukamu, rasanya sih tidak ada orang laki-laki yang tampan sedunia kecuali kau, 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 kau." Padahal sè lakè' celleng. Otet. Allahumma shalli ala Muhammad. Parajunan jhâ' dhâng-kadhâng rèng binè' mangkèn, Ma'. Di mana ada uang, abang sayang. Kalau tidak ada uang, abang ditendang. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi rèng binè' sè ta' atoro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati." Rumahku adalah surga untukku. Jhâ' rèng binè' mangkèn dhâng-kadhâng mon sè lakè' sukses alako, hobu. Congngo' la, alako ka Jakarta. Andi' toko tello'an pa'-empa' è Jakarta, dâteng molè dâri Jakarta, ta' sempat abâlâ ka sè binè', nga-tengnga malem dâteng. Noro' ojhâkan. Ebuh, matoron, bhârâng, delbos, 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 delbos. Sè binè' ngèdhing, sial, tengnga malem. Apa bâs-delbâsan? Mokka' korden. Ternyata sè lakè' bânnya' lè-ollèna. Congngo' penampilan. Hai. Lè-ollèna bân, Allahumma shalli ala Muhammad. Wuh, langsung entar ka lemari hias, a-make up. Make up, lipstik, mèra pipi, acella', shadow, mènnya' Aramis, Abik, One Man Show. Wuh, pas mokka' labâng, "Mas, rabu." Siè. "Mas, ma' ta' abâlâ, ma' ta' parèng onèng sabellunna, Mas. Kaulâ kan ta' siap, Mas." "Dhu, Lè', kaulâ sibuk, Lè'." "Abâ' ghi, Mas. Sè pessen ollè, Mas." Lengkap, Lè'. Molaè dâri antèng, anu, sello', kalong, ghellâng, ghenna', Lè'. Dhu, alhamdulillah. Tèghâlna, Mas, rèng-bhârâng sè laèn bâdâ lagghu'. Ngèrèng, Mas, maso', Mas. Panjhennengngan paya, Mas. Panjhennengngan ponapa adhâ'ârâ kopi susu, adhâ'ârâ tè susu, napa adhâ'ârâ susu nona? Lè-ollèna bân jhâjhâl, jhâjhâl, terro taowa ko'. Mon pas sè lakè' dâteng ta' ollè apa? Congngo'. Sè lakè' dâteng songko' la mèrèng la. Terro taowa ko'. Sè lakè' la mèrèng songko'. La ta' patè seddhi. Sè anyama sarong lè kasandhâng la. Nyabâ la Sennèn Kemmès. Amma. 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 Noro'a ojhâkan, ta' nemmo ojhâkan, ta' andi' pèssè. Aroko'a karè pa'-lopa'an. Nga-tengnga malem ngolok salam. "Assalamualaikum." Congngo', Pak. Ngejjhit sè binè', sapa ngolok salam nga-tengnga malem? Bukka' kemudian, sret. Ècongngo' teppa' ka sè lakè', sè lakè' nyamana Man Bunadin. Poma Man Bunadin. Akarettek sè binè', "Oh, dâ' ollèna rè." Alako dâ' ollèna rè. Bukka' labâng, mèngkè sampèr, Pak. Dâteng bân Din. Laèn ta' laèn? Bân sè ghellâ', mon sè ghellâ', "Mas, Rabu. Ècong, ècapo' songko' mèrèng. Sapana sala? Din, dâteng bâ', Din. Iyâ. Dimma lè-ollèna? Ma' ètara lè-ollè, Lè'. Engko' sè adhâghâng, ma' ètara hadiyâ sè hadiyâ, hândhâna hennas. Ngoca' masè binè', "Din, ma' pojhur ongghu ko' alakè bâ'na, Din. Engko' alakè bâ'na 20 taon, Din. Pagghun aghellângan har-bahar. Ma' ta' ngabâs matana, Din." Wah, merrè mata la. Ma' ta' ngabâs matana, Din. Tatangghâ ngaronto emmassa, Din. Wa' nompa' sepeda Vario. Masa' engko' bân mangghun pa' sepeda ontel? Rèng binè' nara. Ghânèka rèng binè' ta' noro' lampana Ghustè Kanjeng, ta' bhâkal èako ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin, hadirat, jamaah pangajiân sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah, ngastètè abâ'. Kong-lakon dâlem urusan ibadah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, dhâr-mandhâr kita karaddhuwâ ka Allah. Dhâr-mandhâr moljâ'â mongghu Allah. Dhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èakowa dhâddhi ommat Muhammad. Dhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ neng ahèr odi'na abâ' bisa maca kalimat tauhid. Amin. La ilaha illallah. Torè. La ilaha illallah. Can Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa man qala fi akhiri kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Orèng sè akhèr odi'in bibir akebbi' kalabân kalimat tauhid, èjamin maso' sowarghâ. Amin. Dhâr-mandhâr èdhâddhi orèng sè husnul khotimah. Dhâr-mandhâr na' poto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nyelleppaghinah ka abâ'. Dhâr-mandhâr ènga'a ka abâ'. Dhâr-mandhâr nyèrama cellep dâ' ka abâ' nalèkana abâ' ampon adhingghâl dhunnya. Amin. Bân dhâr-mandhâr kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngana mora rajhekkèna, èparèngana lancar usahana, èparèngana sukses cita-citana, ghâbây syarat ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi hormatil Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sapanèka para ajunan, karna kaulâ ghi' apinda'a ma' ka Pasongsongan. Malemma kaulâ ngèssè'è lao' songay nèka Situbondo. Pangèlana sowarana onèng tarètan. Ghellâ' pagi, molaè kol 9 sampè' kol 10, kol 11 neng è Situbondo, neng è Sorbhâjâ. Napa' ka compo', ghun neng sakejjhâ', marè maghrib berangkat dâ' ka'dinto. Dhâddhi nyo'on sapora, kong-langkong dâ' ka panitia nyo'on sapora, ka takmir masjid, kaulâ ta' bisa ngèrèng ramah tamah, nyo'on sapora sè sobung bâtessa, karna apinda'a dâ' ka Songsongan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaulâ dhâggi' dengan du'a nyebbhut, "Waqdi ya Allah hajatina." Sampèyan arèskès ka Allah, napa sè èpènta ka Allah. "Waqdi ya Allah hajatina," artèna, "Tekkanè, ya Allah, hajhâddhâ abdhi dhâlem, ya Allah." Torè sampèyan arèskès ka Allah. Ca' Madhurâ so'on ka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmah. Ya Muhammadu, inna qad tawajjahna bika ila rabbika. Allahumma syufina wa syaffi'na fi nafsina waqdi ya Allah hajatina. Waqdi ya Allah hajatina. Waqdi ya Allah hajatina. Allahumma ij'alna min ummati Muhammad. Allahumma arham min ummati Muhammad. Allahumma aslih min ummati Muhammad. Allahumma farrij an ummati Muhammad. اللهم اجعل في آخر كلامنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من سوء الخاتمة. اللهم لا تجعلنا من سوء الخاتمة. اللهم اجعل قلبنا رجاء وضاء رجاء عما سواك حدا معدم. اللهم قوتنا وقصر عنا ووسع في رزقنا، ووسع في رزقنا، وبارك لنا فيما رزقتنا، وأعزنا فيما واجعلنا مبين عبادك، وأعزنا فيما واجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة، ومن المقربين قدرنا ولا سلام في آن. يا قائما بلا زوال، يا مبين بلا مثال، فلك الحمد والمنة على كل حال، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بأسرار الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.